menit. 33 menit. Oke guys, hari ini kita makan banyak, ini lumayan sih. Ada apa sih ini? Sosis, nugget, ini nggak tahu entah apa ini. Tepung Ini ada mie-nya juga. Oke lah, kita langsung aja makan atau gimana. Tapi jangan lupa dulu subscribe dulu ya guys. Mamam santuy. Oke, kita taburin dulu sausnya biar lebih mantap ya guys. Ini kekecilan pula lagi. Mantap nih. Ada mayonesnya juga. Aduh. Kita sebelum makan berdoa dulu ya guys. Berdoa dimulai. Oke, langsung aja kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita campur minyak. Sosisnya enak.
Ya. Ini sosisnya kok kayak gini? Emang gitu. Kenapa? Paksa minum guys. Harus semangat. Ini faktor muatannya terlalu berlebihan. Kita guys makan santuy ya guys ya, bukan
Ah. ternyata ternyata jadi makan mukbang itu nggak mudah.